Poor thing, work like hell, aren't we? I don't know. Anyway. Welsh Carol Service. We're both there. Oh, don't hit end. That's bad. You don't hit them. We are live on Facebook, so and we're recording. All the buttons are out. All the buttons Everything's lit. are out. Okay, I'm gonna let people in. Yeah, let people in. Let people in. I'm Can not a service. There are lots we of have any more buttons lit up at the top? That's my question. buttons. Okay. I'm gonna spotlight you. Okay. There you go. What's I that? need antlers. Why don't I have antlers? Because you're not cool. I'm totally cool. I can't Here we see go. it, but there we go. It's not very loud. Hello! Be the loudest I can get it. How much louder do you Quiet. need? It's loud. There we I go. don't need it any louder, thank you. Okay. Now, to let you know, we are live on Facebook and we're recording. So, you know, so don't say Yes. anything about anybody you don't want to be, you don't want them to hear, basically. And I will be muting everybody except for Sean so that the recording is of the music. Oh, you'll probably want to need the, you'll probably need the, or the service, won't you? So that you know who to unmute when we. Oh, I could just tell you. I can tell you. Thing. You can tell me. Sean. David. Sean. My pal. And Ready and people leaving me on the opening, were they? We're still trying to connect everybody here. Nanny. Dillis is iPhone, Manu Mana. Yeah, but no Dillis yet. Hello, Jeanette John. Do mind? Dean, Yeah, Rhiannon is having trouble connecting. How many people you gweld? Ti gweld fi, Sean? We've got the No, video on. I the meta. No, so I'm going to play fi de. So I'm going to... Beth yw'n neud? Go back to the email. Fi gweld ti, na gyd. So did you... Oh, Sarah, can you stop? Highlighting me for just a second, please, so people can see themselves. So just a sec. Okay, Sarah's not listening. There we go. Do it that way. You should be able to see everybody now. Ah, there we If go. I can see you go to gallery view, you should be okay now. I can see Mubby and I can see Betty Wynn. Okay, you can spotlight me again now then. Hi, John. Hi, David. Okay, I will be spotlighting Sean and muting everybody. And no no inferences meant, but are you the non-fat controller there? Well, there's my Christmas card gone. Oh, present. Yeah, and that's not just this year, that's next year too. You're well and truly stuffed there, David Rees. Ratha Maradi, Wedi Yashara and Yeah. Garag Mae hwnna'n well. and Maya. Then we the Wedi Clywed. Na, mae hwnna'n well. Okay. Ydy pawb yma, dwi'n meddwl? So, you probably can't see it's very small, but there's Thank you, Betty Rich. Janet, and there's Janet Hello. from Geelong, Sean, and Sarah's keeping this in order. Lovely. Well, croeso i'r gwasanaeth carolau, Zoom sanaeth carolau. Welcome to our Zoom service. Yeah, die out. Dwi ddim wedi gwneud un ar Zoom
eto, dyn ni wedi gwneud nhw ar Facebook a bob math o bethau, ond dyn ni ddim wedi gwneud one ar Zoom eto. So, croeso i gwasanaeth y pnawn yma. Be sy'n mynd i digwydd ydy dwi'n mynd i gwneud y carolau o fan hyn. Ti'n gobeithio, ti'n gallu clywed y carolau a gweld y geiriau a canu adre. A dwi'n mynd i gofyn i pobl darllen pan mae'r amser. So mae Jeanette yn gynta, efo Isaiah, mae Medi yn ail, Rhiannon yn trydydd, Christine pedwerydd, ac yn y blaen, ac yn y blaen. So, dwi'n mynd i ddechrau, gobeithio. So, dwi'n mynd i ddechrau, dwi'n mynd i gwneud... Sarah, can I go spotlighty, please? I'll hold my hand. Yay! Yeah. There we go. Do you want me to mute everybody? Not yet. If I gael a meeting ID gyda ti, so then can I roi ar iPad? Meeting ID, yeah, okay. What's the meeting ID, Sarah, please? 870-2223-5766. Can you go more slowly, please? 870. Yes, I'll put it in chat. 870. Yeah. 2223. Hang on, just talk amongst yourselves. Does the chat show up on Facebook? Yes. Yeah. Oh, no, I don't know. But it's not working for Nan. Anyway, we'll just go. Nan and I will be together on one iPad, okay? Can you let us in on my iPad? Yep. Admitting now. Connecting. Okay, good. Thank you. I'm still going to call him using. Yeah, today. Okay. No, I can't. Calling it. So. Okay, never mind. Okay, mute everybody, please. Germany. Do it again. Unmute. Share. There you go. Thank you. Share. Made one there. Croeso I Zoom Sanaeth y pnawn yma. Mae'n hyfryd i weld pob un ohonoch chi. Naw, gai wneud hyn. Da ni. Da ni'n mynd i ddechrau hefo... I can't do that. Why can't I do that? Da ni'n mynd i ddechrau hefo gweddi. Gweddi bach. Gweddiwn. Let us pray. Ni sy'n caru Iesu Grist, dawn at ein gilydd unwaith eto ar ôl y Nadolig. I glywed neges yr angylion. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fod. Gadewch i ni yn eu calonnau ac yn eu meddyliau fynd tua Bethlehem a gweld yr hyn a digwyddodd yno. I'r baban yn gorwedd mewn preseb. Tro ni dedlannau'r ysgrythyr lle gawn hanes Dduw yn eu gariad yn deilio â dynion oedd ers yn ddechrau am fyny ei fod ei hunain, ond a ennill yn ôl trwy plentyn sanctaidd hwn. Ond i ddechrau, gadewch i ni weddio dros y byd yn ei angen, am dangnefedd rhwng pobl a'i gilydd, ac yn arbennig am dangnefedd rhwng pobl oed, a'r bobl o wahanol gefndir yn ein hardal ni. Ac oherwydd ei fod... Wrth fod o'r calon i Iesu, gadewch i ni yn ei enw ef, gofio am y tlawd, yr anghengis, am yr rai sy'n bryn o fwyd, y digartref, am yr rai sy'n cael ei gorchrymu, yr henoedd a phlant, y nifiroedd mawr sydd heb adnabod yr Iesu. Yn olaf, cofio'n o flaen Dduw, am y rai sydd wedi bod yma o blaen â ni, ond yn awr sydd yn cael gweld Dduw mewn goleuni glirach. Of Romain Gweddi a'n moliant syml o flaen dy orsed fawr di arglwydd ac yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gadewch yn ei gannu. Sorry, Llywbeth yn bit worse. Na ni. Gadewch yn ei gannu yr emyn gyntaf, carol gyntaf. Lost your sound. Can you hear it? Now we can. Now we can. I'll start it again. Let's start it again because you couldn't hear it apparently, but you might have to hear me singing, which is terrible. Anyway, here we go. Too many. Mae'r darlleniad cyntaf yn dod o llyfr Isaiah a mae Jeanette yn mynd i gwneud hwnna i ni. Sarah, oh, you have to, they'll have to unmute, won't they? Jeanette, can you unmute yourself? Yep, yep. Yeah, lovely. Okay. Isaiah chapter 9. We've got echoes here. Isaiah chapter 9, verses 2, 6, and 7. Y bobl a rhodi asan mewn tywallwch. A welsant o laini mawr. Y rhai sydd yn aros yn hir, cysgod angau y llywerthod golaini arnynt. Canys bachgen a aned i ni, mab a rhoddwyd i ni, a bydd y llywerthdraeth ar ei ysgwyr e, a gelwyr ei enw a'i rhyfeddol, cynhorwr, y Duw Cadarn, Tad Tragwtholdeb,
tywasol tanefe. A hel athrwydd a'i lwyodraeth a'i dainefydd ni bydd dewyr ar orseddfa Dafydd ac ar ei frenhinaeth ef. Yw ddrefnu hi ac yw chadarna a barn a chachafiawnder o pryd hwn a hyd beth. Sel ar glwydd y llioedd a wnaw hi. There we go. Ah, there we are. I couldn't move my cursor. Gai gofyn i pobol sydd yn Geelong just cael, pan mae rhywun yn darllen, just cael un o'r iPads hefo sound, os gwelwch dda. Can I just ask the people in Geelong, when there's people talking, can we mute the other iPads and because we can hear the audio from the other side. You have to turn the audio right down on them, please. Da ni'n mynd i cael yr ail darlleniad. Y llyfr, o llyfr Maica, panod 5, adnodau 1 i 4, a mae Medi yn mynd i darllen hwnna i ni, os gwrth dda. Tŷ ferch Geirog. Y mae gwarthau wedi ei osod yn ein herbyn, trewi'r barwr Israel ar ei foch a ffôn. Ond tŷ Bethlehem Ephrata sy'n ddechrau i fod ymhlith llwythau Juda. Ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel a'i darddead yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fi'n gedi hyd amser esgor yr un fechog. Ac yna fe ddychwel gweddill ei frodyr at feibion Israel. Fe saith ac arwain y praedd yn nerth ar arglwydd, ac ym mawredd enw'r arglwydd ei ddiw, a byddaf yn ddiogel. Oherwydd bydd ef yn fawr hyd deffrynau'r ddeiar. Diolch yn fawr, Medi. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n mynd i ganu carol nawr. Da ni'n mynd i ganu... O dynes bach Bethlehem, o dawel dynes Bethlehem. Thank you.
Y trydydd darlleniad yn dod o'r Efengyl ar ôl Luc. Y benod gyntaf, adnodau 26 i 38, a mae Rhiannon yn mynd i darllen hwnna i ni. Diolch yn fawr. Need to unmute, os gwelwch yn dda, please, Jeanette. Unwaith eto. No, still muted, still muted, still muted. Sarah has to unmute. Oh, okay, here we go. Iawn, Rwan. Yep, yn iawn. Yeah, please. Ac yn y chweched mis, yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw i ddinas yn Galilea a heno Nazareth. At forwyn wedi ei dyweddio i ŵr a'i enw Joseph o dŷ Dafydd, ac enw y forwyn oedd Mair. A'r angel y ddaeth i mewn ati ac addywedodd, henffych well yr honag efaes dras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyd ym mhlis gwragedd. A hithau pan ei gwelodd a gythrablwyd wrth ei ymadrodd ef, a meddyliau wnaeth pa fas gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrth ei na cofna Mair, canys ti ag eraist ffafr gyda Duw, a cwele ti ag ei feichiogi yn dy groth, ac a esgori ar fab, ac a elwi ei enw er Iesu. Hwn fydd mawr, ac a elwi'r yn fab y goruchaf, ac iddo rhydd yr arglwydd Duw o'r seddfa ei dad Dafydd. Ac efe adernasa ar dŷ Jacob yn dra gywydd, ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. A Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i ŵr. A'r angel a atebodd ac a ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf a'r gysgoda di. Am hynny hefyd, y peth sanctaidd a aner ohono ti, a elwyr yn fab Duw. Ac wele Elizabeth de Gares, y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn yw y chweched mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amhlantadwy. Canys gyda Duw, ni bydd dim yn amhosibl. A dywedodd Mair, wele wasanaeth ddes yr arglwydd. Fydde di mi yn ôl dau o'r di, a'r angel aeth y maes oddi wrthi. Bendith ar y darlleniau. O, beth sy'n digwydd yn Carol. Thank you.
darlleniad arbennig nawr. Mae Christine yn mynd i darllen i ni o Luc, benod, yr ail benod, adnodau 1 i 7. Genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i goffrestu'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y goffrestu gyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w goffrestru pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nasareth yng Ngalilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i amgoffrestru ynghyd â Mair ei ddyweddu ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oedd e'n tynno, cyflanwyd yr amser iddi hi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf enedig a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Da ni'n mynd i ganu dawel nos ac yn ei orwedd mewn preseb nawr. Ddim ar da ni'n mynd i ganu nhw un ar ôl y llall. Ddim ar ei fel y gilydd. Un arall, dwi'n mynd i ganu orwydd mewn preset. Thank you.
Yn aw o'r ail benod lyc, adnodau 8 i 20, mae Betty Wynn yn mynd i deud stori y bugeiliaid. Gobeithio. Mr Jones. Lle mae Betty Wynn? Jeanette, where's Betty Wynn? Are you unmuted and I can't hear you or her? Oh, okay, hang on. I don't think they're unmuted, Sean. Okay. In my theatre. Yeah, okay. All right. Yeah. Lovely. Y bugeiliad a'r angylion. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod ei pryd lif nos. A safodd angyl yr argrwydd yn ei hymyl. A disgleiriodd gogoniant yr argrwydd o'i hamgylch. A daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angyl wrthynt, peidiwch y gofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newid da am lywenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn Ref Dafydd, Waredwr, yr hwn yw'r Mesaia, yr arglwydd, a dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un baban wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn priseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angheldyrfa o'r llun nefol, yn moli diw gan ddweud, gogoniant yn y grychaf i ddiw, ac ar y ddiar tang nefydd ymhlith, dynion sydd wrthai fod. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd. Gadwch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd. Y peth yr hysbysodd yr argwydd i ni amdano. Aethant ar frys a chawsant fynd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y priseb. Ac wedi ei weld mynd eu gasant ar hyn oedd wedi ei lyfaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywed at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn mymyrio anynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli diw am yr holl bethau a glwysant ac a welsant. Yn union fel y llefarwyd wrthynt. Thank you.
mae myfi yn mynd i deud i ni stori y doethion yn dod o Matthew, benod 1, adnodau 1 i 12. Diolch yn fawr, myfi. Matthew 1, penod 1 i 12. Dyma restr a chai Iesu Grist, mab David, mab Abraham. Sorry, mae fi yr ail benod, sorry, bai fideo, yr ail benod. Ail benod, ie. Ail benod? Ie. Stori y doethion. Sorry. Bai fideo na. Fi ddim yn clywed ti, Sean. Bai fideo na, yr ail benod os gwelwch yma. Ni'n clywed fi nawr? O un i le? Un i ddeuddeg ar yr ail benod. All right. Sorry, bai fideo. Mae'n iawn. Matthew, yr ail benod. Wedi Iesu gael ei eni yn Methlehem, Judea, yn nyddiau brenin Herod, daeth sir ddiwydiad o dwyran i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iwerddon? Oherwydd gwelson ei seren ef ar ei chyfodiad a daethon i weddoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythrythrwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif o fferiad ar ysgrifennyddion y bobl, a holi ganddont ble roedd y Meseiau gael ei eni. Ei ateb oedd yn Methlehem, Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohono'n ti y daw allan arweinydd a bydd yn bugar ar fy mobile Israel. Yna galwodd Herod y ser ddewidiad yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, cywch wybod i mi er mwyn i minnau hefyd fynd a'i eddoli. Wedi gwrando ar y brenin, aeth ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar y chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddyn ddod ac aros i'w chlawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren yr oeddent yn llawen dros ben, daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau a ffrymynaist iddo yng Nghlegion, a'i'r thys amur. Y diwedd y ddollaniad. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Dyna ni'n mynd i gannu am yn hwnnawr efo Carol 3 yn ni. Thank you.
i gorffen y gwasanaeth pnawn yma, dyn ni'n mynd i gofyn i David Rees darllen o yr Efengyl o'r Ioan, benod gynta adnodau 1 i 14. Diolch yn fawr, Mr Rees. Diolch yn fawr, a mae'n neis i glywed bobl arall. Daeth y gael yn gwneud, yn gynawd. Yn y dechreuad yr oedd y gair, o'r oedd y gair gyda Dyw, a Dyw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Dyw. Daeth pob beth i fod trwydd o ef, heb ddo ef ni daeth un dim i fod. Yr hyn a daeth i fod, yn ddo ef bywyd ydoedd, a bywyd galaini danion ydoedd. Y mae galaini yn llerechu yn y tywellwch, ac nid yw tywellwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth ddiw, ei enw Ioan. Daeth hwn yn dyst, yn dystiolaethu am y galaini, e mwyn i bawb dod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y galaini, ond daeth i dystiolaethu am y galaini. Yr oedd y gwir o laini sy'n galaio pob dyn, eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, a nid adnabu'r byd mahono. Daeth i'w gatref ei hun, a ni dderbyniodd ei bobl ei hun mahono. Ond cynifer ac ei dderbyniodd, ffroes iddynt hwy, a rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Dyw. Blant wedi ei geni nid o waed nac o ywallus cwnawd nac o ywallus gŵr, ond o ddiw. A daeth y gair yn gwnawd a preswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionydd, gwelsom ei ogoniant lef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad, bob emdydd y datleniad. Diolch yn fawr. Mae yna un emyn ar ôl yr emyn mae yna fideo bach, ar ôl y fideo dwi'n mynd i ddeud y bendith. Ond cyn hynny dwi eisiau ddeud, mae'n alarm yn mynd off. Esgysodwch mae'n alarm yn mynd, hang on. Ddim ffair lam oedd, mae popeth yn iawn, popeth yn iawn. Dwi ddim eisiau diolch yn fawr iawn i bawb am darllen y pnawn yma, a pawb i dod i'r Zoom sanaeth yma. Mae'n anodd i wneud o, dwi'n gwybod ni. Mae'n anodd i wneud y gwasanaeth, anodd i glywed y gwasanaeth fel hyn. Ond gobeithio fydden ni'n ôl yn capel cyn bo hir i cael gwasanaeth go iawn, wel ddim go iawn, gwasanaeth yn ôl yn y capel. So just want to say thank you to everybody who took part this afternoon, everybody turned up this afternoon. I realise it's not the perfect way to do it, but thank you all for turning up. We've got one more carol and then we've got a video, and then after the video we'll have the blessing and then we'll have a chat and we can talk together. We'll stop recording it and we'll take Facebook off and then we can talk about people without them knowing. Thank you.
Rwy'n ni'n clywed y sopranos, da iawn chi. A dwi'n edrych hwn. Nadolig llawen i chi gyd, a naw bydd gras ein harglwydd Iesu Grist a cariad Dyw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân. Bydde gyda chi oll ar awr hyn dros y Nadolig a hyd byth. Amen. Sarah, can you stop the recording, please? Can you stop us being live?